balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting. Aksyon Eric Magbanwa. Kinkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kaghandurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. Isibo na ang orasan sa inyo sining mga rilo Aksyon Radio Philippine Star Time las 9:47 sa liwat mayong gabi. Kamusta naman mga palangga namon nga tagparamati? Karon nga adlaw Huwebes, Petsa 2. Ikaduang adlaw, ikaduwaman nga petsa sa bulan sang Setyembre. Sa gihapon nagapamilyan sa tuig 2021. 114 dias na lang ang nabilin. Paskwa na. May nabilin pa kita nga bali 121 dias. Kabagabot ang tuig 2022. Sa kinanda liwat naman naton nga maging kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sini nga mga correspondent. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipo nila sini nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blotter entry sa aton sini kapulisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Of course, dara na napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sini matakadulungan oras sa kagabiyo ng aton sini nga Patrol 2. Kaina pa naganambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Aton na maliwat nga bantayan kag Morsuhan, Huwebes edisyon sa iyo palatuntunan. Ano pa nga mga eventualities from where the action is? Ara si Aksyon John Diaz nga mga responder. Back to back sa aton nga piloto Aksyon Nino Bogina. Update sa pagbantay sa mga balita nasyonal, international. Plus report breaking news. Update sa COVID-19. Pang Huwebes nga edisyon ginatutukan nina sa atong news center.
with action Dale Salazar. Updaman kita sa atong siling mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa atong nga IT expert Action Christian James Binares. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Siyudad Sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suay. Sa kinanda ng inyo sinilagan, inyo siningang kurman sa Action Night Patrol. Ako naman si Action Eric Magbanwa, off din ninyo ako sa labilin sa kaoras, 11 minutos nga pagpangalagad, inyo wala tuntunan. Una nga bahin sa kato, sa inyong pamalagad, ginadulong sa iyo sa karawan sang D3 Bio. Mga gabi, uy, nagtupa ang mabulubas kong nga ulan. Nagahuluhamboy mga isagimang kaoras, ulan-ulan sa Bacolod. May dala pa nga pagdaguob, kag may dala pa nga pagpangilat. Waita LPA, waita bagyo. ITCZ ang naga-afekto sa bilog nga pungsod sa Pilipinas. Bacolod kag Negros, maka-eksperyensya gapon sang maulanon nga panahon, oras sang kahaponanon kag kagabihon. May dala ina nga pag pulo pangilat kag pag pulo pa naguob. Extra lang nga paghalong dito sa may area sang dito Barangay Sibukaw, Banwa sa San Enrique. May na aksidente naman to sa dalan, motor to, babae. Babae to no, babae. Ang iya nga tiil isa dumihimo numero 8 mo. Silingon porti ang balik ko sa tiil black o naglulubag tong tiil ya. Daw nagamarka 8 blang numero sang tiil ya. Porti ang pagpilo sang paaya kag batiis ya. Nangahalong kita sa dalanon. Kung nagamotor ka mo ti halong lang ta. Aksidente gani ang taga 8-16 guma, di mo nga duwa lang. Gamay na ang atipyada mo, segundos na kung motor ka. Hindi ka mangin way ka nagahalong bla. Naman ka sa Baldavid. Tanawa si Tuto Christian. Way motor ko, di pa zero lang. May problema. Commute lang saya. Liti ka lang. Abot ka na sa Action Radio. At tsambahan, pag puli mo, dulong ka pa. Wala to Chris na. Muna. Gawa na siya ganit plano mo bakal motor. Kaya dito ko damo aksidentes motor. Abulo bike lang tanay. Exercise lang kamay. Ayos. Ang lakas sa panahon ginadulong sa inyo sa kalawan sang D3 Bio. Ang pinakabago, guarantee
bago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement, nagabulig limpyo, pabakod nga nagabalansi, ang sistema sa aton sininganawas. Ang sikreto pa sa Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan ang kulang ginadugangan. Ano ba ang kulang nga dapat dugangan nga nagaresulta sa nagkalain nga balatian? Kulang mo sa vitamins kag minerals. Vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin A, potassium, iron, calcium, magnesium, zinc, kag iban pa. Ang Evergreen Herbal Capsule produkto ini sa Doc Hico Alternative and Health Food Center. Aprobado sa Food and Drugs Administration. More information about Evergreen Herbal Capsule, text, call sa lang ang cellphone number 0910-126-4595. Pagkitaon nyo lang si Doc Crispin Hico. Ayos? Ang Evergreen Herbal Capsule sa ninyo ni Mabakal. Dara si Mamaylan City, BGX Pharmacy. Sa Binalbagan, Floretes Drugstore. Sa Isabela, Lolita Pharmacy. Maravilla Pharmacy. Sa La Carlota, pwede ka nakabakal Evergreen Herbal Capsule sa Recarsi Pharmacy or if not sa March Pharmacy Tanansang La Carlota City. So ano pang ginahulat mo, magtumanas ang Evergreen Herbal Capsule, ang katimbang ninyo sa inyo ikaayong lawas. No? Gaulan pa, way na? Ati ara pa? Ay, abi ko way na. Makayang gabi, akso na rek, may gabi sa mga kakson, nagatulad-talitay na lang So, ano naguro bilin-bilin na lang ni Goro, kasi bila nagapulupismo pa sa. Oo. Abi ba, bukbo na natanan, ti para maguntat na gilayon, okay, makod mo, ang karga yung simento, nagkalabas. Way ko na, may nga gaw taklob? Ang punta, yung kitigalusot ng tubig, labay ti samon sa dalom kami flyover mo. Kung ba, ang gilikon dire ka sa dalom flyover, no? Ati ko marusdak, mahimo kagin nga ansumada eh. Ati may mo kita pala. Kaya ano ba, mababatian mo? Oo. Kung may galabay sa babaw, tapos nagasagit man sa, mababatian mo git action erect na. Gari na gumba. May gabi, may ano dito, no? So, kung gabi, biyari kami dire sa may flyover, dari kami sa dalom ng Pamulya. Oo. Kay bagko lang nakaabot na diri ang doon naman stretcher tadano ni kakita ka sa tadano actually kinablang isa kaslakyan nga ang sakaan niya do stretcher bilang nga pwede sakaan o pwede makalabot sa mga taas nga mga pagkabutang isubong tadano dito ibantingon guro nila uli bala ang poste Mo na nagilay. Oo, gani nagilay ang poste. Pero actually, why ni siya nga natumba lang action Eric, no? May nagsangit na di. Oo, may nagsangit na di kayo na. Okay, may nagsangit. Kaya mo nang nagilay siya. Oo, ano tabo ginaw? Ha? Dito ka ba piyan? Dribi na nga. Sa piyak, may di sa Kanobi action Eric, no? Nga nakakita kaya Grab driver. Ano tabo ginaw nga? Bali, pagsangit ang kaginaw, ay pa na siya nagilay. Pagkalakaw na mo pagilaya daw, ulihib na pagkatumbaya kami karunti na gano'n. Ano nakasangit? Tracking, kaginaw nakasangit. Dito nga ito tracking. Pasulod. Ay, dito siya naglabay pasulod, oh? Pasulod, nagrikta. Saan mo ito, ano ito nga tracking? Basta tracking, dako. Nasangit. Taas, duro ka kaya? Taas ang tracking. Nasangit yan. Daw nabutong yung pasulod ko. Amo na ka nagilay. Nasa uli na nagilay. Tapos na auto gilis dalom dang sang posteo? Oo. Paghilay na kayo, nagkaduwa sa nag-stop mo, pag-pass ng kurente, una,
nakarista pa sa haway na nakaluwas sa tapos sa stop liwat ang pagkahilay na. Ano nga poste na? Iya ka orinteged? Sineko? Lagi na kasi na ito. Ah. Ang guro na nga po, siguro nang daw ka ako, Pero wala mo kayo namin natumbahan? Daw may ambulance hindi ka gina, pero daw wala ka idea kung may naulamit or wala. Ay, ari yung punta daw ito mo. Wala kayo pero gabobo na ulan na ka. Oo, gaulan na to gina. Ano yung naglupok laman? Nang kon, yung sigid na daw na kwanggit, Nagpa? ko. Ang ano daw, sa kurente Oo. daw? Ano mga oras yung tingnan nagsugod? Gabi Mga na? 8 siguro to ay. Ano susugit ng Plus gabi? 8, mga 8, 10 euro, 8, 20, dira. Ay, lang ka ibang sakyan, no? Oo, Kasaksakan sa ulan, gid? Paglagaya, tawhay. Tawhay lang paglagaya. Tapos gabobo na tulad na Oo, tayo. amo ga bugit ang ulan, amo gid pagbugo. Likuan na, bilo na lang. So, amo gito nga taas Taas gito. lang gid saya ta. Hindi ka ano sangit lang gid. Pali ang nasangit na gali, amo ning kuryente nga galoy-loy. Butong yan. Nga, ari di sa tungao. Oo. Tapos, pag buto nga mo to, natumba ang poste. Sayo. And then after to, itong mga kuryente, kung kabilya, doon nagkara ano man. Oo. Oh, okay. Nang tingkyo kita, tingkyo kita. Ba't lagi nagasolinahan man? Sabi abi man namon kay nakidito nagkadtong kuryente, oh. Delikado sa gasolinahan nagtupa to Gani, ang bali nagkatara. naman, anong gani. Tingkyo gid nang ang bali, abi ko nila malabot na blang gasolinahan. Oo. Kaya nagbanting daan ng kuryente, kabalo ka, ang kuryente, di nagamo-gamo, ganito yung mong basta magsaysay sa dampe. Oo. Nga pila, ni Goro kakalinya, ni kay Basi ba, niya man ni ka-telecom, o kung niya abi ka cable, internet, no? Amo ni Goro, subungo. Pero may area, ginadri. Ano kung salakyan nagkasangit silinto ni Manong? Accelerate. Ano kung salakyan to nakasangit? According to kina, no, the delivery truck siya, Taas. taas. Ah. Kaya nalabot ka gidi, ang kable, kung linya ng kuryente, Oo. nga maturason nga, do wala lang guruway sa guru kabalo nga nakasangit siya. Gani. Dugin butong niya, pag ito na yaman ito ka doon natumba, ginining late reaction kaya tiulihin nilang guru bla, nga nagbanting gid, kinatumba, o kung utod sa dalom. Ang utod, din dalom mo, hindi ito nga, dalom sa posting utod, do harap na sa iyang balayan, kinaksunereka. Oo. Adig ko gito pundasyon na gidampin na utod. So, ang ginaubra rin nila, may tadano, di subong stubang ko, duwa kabilog, plano ni guro nila patindugon lang poste, makot-kutan nila liwat, parang matindog lang. Hindi na mga kablis ng kuryente, ila mamatamat balik, kaya tinagaluloy sa dalan, Oo. ang nagalabay, di na doon nagapasingit. Oo. Ang mga galabay dito, hindi man kayo tsindib lang, kabalo sila may ginakay, o di po, pang busina nila. Tiga ringin no lukas na ko kung anong gusto rin laki hindi man gusto nga magpatunga ako magpaigad re o na daw magpatunga ang siniko kay kayuhon paglabay di sa mga forward vehicle doon sa mga ano nga nagaporting nga panito rin nila puro pasinsa hindi man yung ngod guro dio hindi yun lang tanay sa nagalabay nga may ginakay o diri ako sakso ng tobla porting nga panito man ang ilan ni nga daw hindi man na mga sindihan kung ano na gusto nila matabo tapos wala ay nainay lang, may warning man. Mga salakyan nga nagalusot, may dalong tayo over, wow. Nainay mga madi paglusot, nasaga nyo doon, ang tanod gidaan nyo, ay kasuksok ditang guide block lang ang mga bayo, magkaradala saan nagkaroon, double dead, griko at ito O, mga sipom, gaya may tanod, di mo ang tanod, yung mabantayan, ay kasi ng Rosini Distrito, so tanod, di kamantay sa dalom. Nagahatag sang, ako naga-traffic, habi sa area, mga tanod man. Pilala kabilog diri do diri gigurugin pa deploy ni kagawa do ani kapitano ang tanod to sila man naga-traffic iba niya mga slakyan do mga oras-aras mo lumang kalusot sa dalong tayo pero matsaga nila do highway diri tapos pangmito gadali guro ba siguro naka one back to guro kag do galingin-lingin gurong ulo sige aguntahan niyo aguntahan niyo no. May gabi kalidra kay Police Captain Elmer Bonilla sa backup 7 naga-monitor to karon si Busing Bonilla sa may Station 7 no? Upod mo ni Kaloy Inanhaw? Upod kami kay Nani Kaloy Anhaw no? Kaya gitawag na gid ko no? Kaya balik sa ako pumunta ka dito no? Ang ako meron dami kayuhan abel gason lang ang inyong mais no? Wala sa karbis? Wala pa karbis kay gaulan ko no? Pero ano lagi man tani, blado mo nagritsimpo, ano pa daw season? Oo. Season, kini kay gawlan ulan, dubod na yung mag-arbis, guro, no? Pero ginabalakot sa kaina, kung mag-arbis ka na, hindi mo ka may pagkalimtan, tandaan mo, nagamba ka to sa Facebook, dolongan mo kami sa istasyon.
Hindi mo kinapagalimtan. Kaya kung malimtan mo na ang bulong sa lipat, hindi lang guripat. May kaupod ka na nga kisa nga bigwas. Alam mo pa dayon, okay, emergency response vehicle ka barangka syudad kang Bacolod naglusod bro. Ari na kami sa lampay over kung bantay kami mga area diri nga daw wala guro linya sang kuryente. Kay pulo pasensya lang anay, no? Saan mo- So, law to, ano tika ga- mo blackout. Jan? Ha? Anong lugar sa Magsaysay na totally blackout? Hindi man tanan. Okay. Portion lang? Portion lang kay Daria sa may BCPO ng area Dampe, Gasiga. Okay. Ang seat light, di ka na ba ng Gasiga, doon rin lang nagurong area, yung temporary king-cut. Ito wala suga eh. Pero, mabalik naman yan, rin na naman gani oh. Ay, yan ka BC Maps, pisa man yung BC Maps, yung libot-libot, di permit, di naman sila maranda, di naman. Ang BC Maps, bilang libot, ng libot oh. Aling kaina, pa nakikita ito namon sa may backup 7, at sila kaina. Subong nga rin naman silang sulod sa may singkang oh. May gabi ng mga tanod, dili galabay sa aton sa barangay Singkang, no? Mga gabi tayo. Along that tayo. Kaya may edad-edad ka na tayo. Basi karon tayo. May mga pisan, mga tanod sa barangay Singkang, no? Alin na kami to sa may, kayo na, sa may backup 7. Kabalo kang balita, Toxonerik, subong adlaw, 3 to nagsungka ng mga wanted person. Ang rason nila kay Sir Bonilla, kinulbaan sila kuno. Kinulbaan sila tabo tula sa barangay Tantayotso. Itong Dan Ulo. Kaya basi sila sa iyot Dan Ulo? Oo, may kaso kami niya. Sungka na lang ito niya. Nalikit na masunod doon sa Liya. Mas mayo, sulog pisuan ta. Sa Brazil Bonilla, action dyan, kinulbaan sila, nagsungka na lang sila. Sige, nato magutog, ito ipasungka sa kamay. Ang basa tatay, sir, tugod to sang natabo to sir sa ano, sir, hindi ko katulog, sir mong. Di pasungka ko na lang sir, para bala taway, mapaminsaron ko. Total, kabalo naman kami nga may warrant ni. Gani. Sige, pasungka na lang los backup 7. Mayo man to kay Tiara si Kagamat aanaw. Talig ya safety ni pagsungka sa duwa nga mga bata mo ni. Sige dala to sa backup 7 ni Sir Ronilio pudag-pudag makadto sa may kabugason kasilingan to. Ngariya, gin dalaman to eh. Te nga nasungka mo duwa, mangkulbahan kami sira. May man Awa, man gani amo ko ti tatlo mo. Pertino ang kaso radere. Rabiri. Radering kaso. May isa pa ito. 3 na talaan pero nalipat ko sang isa. Pero may isa pa ito nga wanted person pagidman sang backup 7. Kaso to ya rape. Rape, no bail. O, tinagupod na lang gid kay Tis. Gano nga hindi ulo yung babaw mo to. Laban. Sinali, dalom. Bako ay katag-as, feeling ko naglabay di actionary ka nakasangit. Kita ko na fan truck na may cargo wala sa likod. Iya ka May taas. na may container van karga? Oo, container van na bala. O, titagas na. Laba ko Pag-asa na. mo ni nakasangit, di okay may naglabay, di ba? Gulang ako naman ko, pwede ka labay. Te. Labay kayo mo nga nagka-post-post na doon ang kurente, labay ka pa? Ano sa pundo? Balik to sa'yo, diretso tayo to south, dito ka dahi pa nago, tanay sa may area sang Sigasco, kay bawal ka di. Damo, daan delivery van mo ni oras. Ano oras na ako? Manog oras 10, nagliho. Iban ko Rodriguez na pamulya, no? May mga e-bike na gabiyahe, may mga jeep na gabiyahe diri. Kay nabati ang Ronila Blang raffle ta. Drinking kang damo din kadtuan ang research team. Pero sa bunutan mong kuhay. Magkumsaga mo makabunod do, tando-tando lang kapag bunuton din ba? Ako mga driver, di ka pa mati, lagi mo do, di nga sa toda nila, Singkang. Mga tricycle, actionary, dito sa may simbahan, Dampe, sa Singkang, monitor dari sa Aksudadyo. May gabi lang dyan sa inyo, padayon lang sa inyo nga pag-monitor, Karon gabi, maduldanlog ang dalanon, hinay lang sa aton nga mga kakson nga nagabiyahe, actionary para likaw sa nanuman nga mga aksidente sa dalanon aksyon na Eric, Kay nakabisita to sa Mayor Bings, Barangay 40, no? Oo. Motibo to sa, nakadto sa kay Sahaya, bala kay Police Staff Sergeant na Joseph ni Pumuseno, nagsuryanay man sila, subo-subo nila, ang matabo, nabatiaman to interview kanina Action Brian. Pero sa timpano, panabtado to sa may Barangay 14, paglabay naton na, naga-istorya sa pamilya, ni Pumuseno, tingin ko, lang sa nato sa statement, yung mga porte, man tong iyang, nga, dapat matutukan kay dining kaso nga pagpatay sa kay Police Staff Sergeant ni Pumuseno Action Eric,
Ano nga, so far mo lang pinakaulihing nga sitwasyon sa palibot sa Sarad sa Bacolod sa mga gabi mga ka-aksyon. Bantayan karon ang pinakamaksyon balita tipon sa patrol dahil sa gyapon sa tulad nga pagpangalagad mga ka-aksyon tandaan na isa sa mga rason sa pagtugas sa malatian sa tunlawa sa mga paguyang o kunang pagnubos ang aton immune function ang sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa patrol sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat kid Aksyon John Diaz sa Thoy Abbott reporting live sa Patrol 2 sitwasyon sa Metro Bacolod. Sa lugar na nga report Bacolod Aksyon dyan medyo hinahina lang ginakayo pa ang posting nga naghila yun na nasangit sang container van gorob lang. Medyo uruan to sanay sa apektado da sang linya nga or posting nga naghila dira sa area sang dalan Araneta. Balikan na ko sa Aksyon John Diaz sa tipo niya sa Aksyon Balita. Ang report ni Aksyon John Diaz ginadulong naman sa inyo sa karawan sang DTX Farmer
ang tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kina-time natin dira happy listening kay Star Mayo dira sa Minnesota, USA. Maria ko may gabi dira kay Rochelle de Quito Rojo, pare Giovanni Rojo dira may gabi sa Barangay 16 kay Ihado King. Hel Javier may gabi dira kag bayang pagporok-orok kay Bokbok. Mila Milyara sa pool. May gabi dira kay Toto Mark Gabriel Saranga. Toto Gab, good evening. Leonelo Bornales dala sa Barangay Tabunan, Bago City. Milili Oligo sa Barangay Tangub dala sa Vane Cafe. Oma Lumina sa kay Iboni Botser sa Germany kay Toto Ryan Borja. Nagaporok-orok gid si Alex Montesa and Company. Elizabeth Malaka Gamala may gabigid kay Sir Edwin Peredo dira sa New Jersey mayong gabigid. Kay GM Cruz. GM Cruz, mayang gabi dira sa imo kamay nga parok-urok. Stephen Diaz. Regard sa mga mostrador kag happy listening. Alin kay Stephen Diaz. Kay kumpare ko dira Stephen Oy, kumare ko Angel Oy, kay Hado ko Ichi, kay Toto Samuel Oy, Mr. and Mrs. Lori Oy, and family nagapaurok-urok kita. Pamati sa atong silinga pangalakan. Tarbay sa report ni Action Rofo, Action Roger, diri kita na sa atong nga raffle draw sa aton nga Pasada Papremyo Panalo 2021. Pasada Papremyo Panalo 2021. Pasada Papremyo Panalo 2021. Samtang nagabiyahe, magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Pasada Papremyo Panalo 2021. Basi, ikaw na ang tagdaog sa 500 pesos sa cash sa kada adlaw. Dari lang sa #1 AM radio station. Aksyon Radio! Magkuha na sa entry form sa good na kapasakop sa Pasada Papremyo Panalo 2021. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 085 Series of 2021. Alright mga ka-aksyon, here we go. Second winner kita para karon nga adlaw, Setyembre 2, 2021 sang aton Pasada Papremyo Panalo 2021. Kaupod naton sa gihapon ang aton nga admin representative sa Aksyon Yani Kirao para maggabunot sa aton nga papremyo, and our DTI representative Ma'am Floline Bautista, no, sang DTI mga ka-aksyon. Si Aksyon Marnie Kera will do the honor sa pagbunot. Nabunotan ang aton nga winner karon nga gabi. Ginapasa na kay Ma'am Floline para ma-verify ang kompleto balang iya diri detalye nga ginhatag ginausisa sa subong. Sino ayan mga drivers dira? Pamati mga drivers. Kung ikaw gid man ang aton nga winner, gina-check nila. May mga gina-verify diri sila. Ano diri ang naka... this is taxi. I think taxi. Names ang taxi. Taxi, I think. No, taxi driver ang aton nga winner. No, medyo gin-check lang namon kay kinanglanong gid ma-verify ang tanan. No, amo na ang gina-check gid diri sa aton DTI representative. Pero aton nga winner, taxi driver mga ka-aksyon. Pasada. Alright, let's check. Action Marnie, ara sa kamuti ang aton nga winner. Sino ayan makadaog sang 500 pesos nga cash. Subong nga gabi. Bantay. Basi ikaw ang aton nga malawagan mga ka-aksyon. Action Marnie. Ang nagdaog si Mr. Jivyar Hespenyes sang Phase 3, Purok Lubi, Handumanan, Bacolod City, nagaedad 42 years old. Ang iyang nga taxi GNC. Okay, GNC.
Salawat, congratulations sa aton nga winner. 500 pesos niya, Mr. Jovian Hespenye, no, sang Phase 3 Purok Lubi, Barangay Handumanan, Syudad sang Bacolod. 42 years old ang iya diri ginabiyahe taxi ni no, hindi magsala GNC taxi mga ka-aksyon. Sir Jovan, may mo makuha o kung maklaim ng imo premyo diri sa Aksyon Radyo Bacolod, 500 pesos nga cash. Meron ikaw sang 18 ka oras para imo mahimo maklaim mga ka-aksyon ng imo naman nga papremyo. Salawat, congratulations Sir Jovan sang Barangay Handumanan, Syudad sang Bacolod. Ikaw ang aton ikaduhang winner karon nga gabi sa aton nga pasada papremyo panalo 2021. Pasada Papremyo Panalo 2021. Samtang nagabiyahe, magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Pasada Papremyo Panalo 2021. Basi, ikaw na ang tagdog sa 500 pesos sa cash sa kada adlaw. Dari lang sa number 1 AM radio station. Aksyon Radio! Magkuha na sa entry form sa good na kamasakop sa Pasada Papremyo Panalo 2021. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Padayon lang sa pabati kay aton nga mga taxi driver, POJ driver, e-bike driver para gini sa inyo. Happy listening kay GM Cruz, kay Stephen Diaz, happy listening. Miranda Sausa, kay Christopher Macuring, may gabi dira sa imo. Toto Rowel Hipelga and family, kay Elvera Hilugo, dira sa May Charito Heights. Tami ako lang pamilya ko dira sa Valladolid, kag Paranaque, taran nga mga Dulid Nons. Kinatami ako nito to Alex Sis, Wing Torres ang UK. Mama Da, RC, Sherilyn Oro Javier, may gabigid kay Lisa Joy Ilon Amoroso, padayon nga nagamonitor sa atong siling pangalaga. Bisa Mrs. Pablito Benedicto and family, dara sa Barangay Minas, Sipalay City, sa mga taga PhilPower da, mayong gabigid. Check na lang report na this time, ano report gikan kay Aksyon Roger Gutib, live report gikan sa Northern Negros. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari sa Aksyon Roger Gutib, line number 3 sa report. May gabi, screen. Yes, Aksyon Eric, may gabi sa ito mga kasyon, sa atol sa Aksyon Eric, mga balita, nagkikadiri sa may Sinad Sangkabi, Storte, nga ba sa probinsya, sa may Rosal Occidental, ba man panahon sa mga Aksyon Eric, medyo wala man gid tupa gid ang way man kagulugal, magulan, pero daw gana naman Aksyon Eric, yapon, man kay ang kaga ako, hindi yan sa mo, naman niyang laban de sunere ke gatupa ang ulan lang. Okay mo sa mo. Pagbugta mo sa aga, makibot din mo do ka masa gilisang sang duta, di mo nagaling nga ti nagdupa ang ulan daw laban nga kagahon na sunere. Nagtupa. Okay. Pila naton ka mga update kada sa bahin sang COVID-19 diri sa Syudad sa Cali sa Sinere kasi kaila nag-second dose sang Sinovac naman, no? Daw last inisang Sinovac nga second dose kay nagsaka-saka kami sa Sinere sa buong naman sang palaw sang amon din nga positive kung active cases bla. 36 ang kabilugan. Alin sa tani sa itong nagliligan itong kwanto ko rin, mga walo na ito, nakaka-12, nag-15, nag-22, sa sabong nag-36 na ang kabilugan ng generic niya kaso sa COVID-19 dito sa may syudad siyang Cadiz na taas-taas siya gawa, pero kamay pa nga di na madugangan, kasi magamusin na matamat man siya sa next ang
saka daw why siya actually siyang pag nubo. Pero hindi man siya madamo gid kung mag-amo sini nga tiyara sa 36. Dugal na siya po na paghalong man sa pila ka mga kauturan nga dapat mangin may nalungon sa gyapon sa mga paggiho-giho sa Nereka. Sa pila ka mga police report kay ina nagpablato sa Nereka ang mga kwanisyo kay man may isa direct sa Nereka Hacienda nga gintradan blang mayor nga dalan. Oo. Di ka kasulod ang mga tracking gawin na nagreklamo ni ang mga pumuluyo. Kay sunod sa ila nga ina nga dalan pero nakadamo katama sang nag-aalagi. Pero tigin pa siradan sa bagong nagarinto. Amo na nga kaina ang lugar to gin kantuan taman kay para nga makuha taman aksyonere ang pila ka mga sentimento sa mga tawo nga ato dito. Inigali sila may mga gina-aksyonere, gina-cultivar nga tubo man to sa sulod. So, nagpatapas ng pagaling na ni sila ako nagpatapas na pero hindi na makuha dito ang tubo tungod man aksyonerek kay ang dalan pasira sa isa ka asyendero. So yari ang payag sang aton dito nga na istorya nga mayara man nga daw leader ni sang ila nga grupo sa asyenda nga beneficiaryo sang BOS nga duta aksyon na erect. Ang sino to galing alag ang magpasirat ni? Inipibida ko tubo sa puno, administrador siya ni Mr. Singh. Sino ka-rinto sa? Administrador sa Hacienda Tangke. Okay. Tapos siya mo sa... Bali mga agrarong beneficiary kami. Mga beneficiaryo kami. Mga tubo, mga mo, ganyan dito gawa. Pwede makasunod ang inyong mga... Anak na makuha. Okay. Ate, so, may pag-inanaan naman ang kamapila. Wala pa, sir. Kaya wala rin nagatuwag sa amon, sir. Mga tani, o katawag ko namon, istorya sa amon. Kung ano iyang disposisyon. Kaya nga, hindi nang ginatrak ang hindi iya pagpasublon. Ano lang ang atrak? Oo, may batuto lang hindi iya pagpasublon. Tamo, no? So, ang isa lang gidirikat track at sunerek, ang hindi mo pasudlon. Ate, iba yung atrak kasulod ya. Ang iba niya sa direct makasulod. Ate, ano pa na problema? May kaso, importante, makot ang tubog lada. Ate, pero kaya ang hindi makasulod, ang truck na dakot sa tubo, sila mga grupo. Okay. Abi ko may truck kayo kasulod ng panghakot, magluwas ang reklamo na. Iya, gali, amon tayo makot sa tubo? Amo tayo ako sa tubo mong hindi makasulod, kaya may blugan. Ito gamantay, tapos sabutan sila sa stop bar, na steel bar bala. Sunod gani sa aktor man sila na istorya ito tagiya sa tracking. Ang tagiya sa tracking ni si Kagawad Constantino Matuto Jr. sa Barangay Tinampaan. Oo. Na istorya sa mga aksyonерek nga anong sitwasyon kay ina dito, tiyari man silang iya silang pagpahayag. Ano gigyan diferensya? Kag anong salat ko, na hindi ko yung kasudlon. Si Sabton naman ko nila nga amo na yung order ng Mr. C. Singkuti, kaya ka istorya naman po si Mr. C. Singkuti, hindi man po ka istorya face-to-face sa iya. Magluwas lang siguro, kung nangayo kita appointment, pero kung nangayo ka appointment ng istorya sa iya, matubang sa ayan sa ako, hindi man siguro. Hindi man magkatubang sa amon, kasi ordinaryo man ang mga tao sigado. Siguro kung pwede bit sa iya, sa mga ahensya kita sa gobyerno na palapit, may barangay hall kita, may barangay kita na nangutan, dito kita mag-stulay. Kaya nangayo na ito yung rason, na balido na rason, na hindi ko yakagi. Kaya sa akin yung hibalo, pero hindi rin ini, pero pinto di public, hindi ba? Kagawad, bilang kagawad ka sa Barangay Tinampaan, sa ating nasuning na nisa, iyan sa Barangay Tinampaan, doon sa Barangay Tinampaan. Ang update sinisudong, ini siya ang area, barangay Bagtiruhan ini. Wala nang pagkabalos ang boundary sini. Kaya ang pagsimento sini, alindira, dapat to dito, barangay Tinampaan ini, hindi by
Kapitan, Binoplas. Oo. Nagpasiminto. Ganun ko kabalo, kundi ang boundary sini. Kaya kung nantawin natin ang status sa sini nga area, ang pumunuyo niya, sa tibarang may tinampaan niya, nagpapangayo, muli, pag-dito na sila nagabuko. Okay. So, nag-service na Eric nga, ini si Kagawad Constantino Batuto Jr. Amo ni Jackson Eric, ang nag-finance mula sila sa mga nabi-OS mula na sa mga beneficiaryo. Amo nang rason guro at hindi siya pasudlon kay siya glian gapinasig sa grupo da. No, siya ang mali ang kundi ang grupo to sa paya ganito sa iwan niya wala kami sir sang mahimo so kung kami magkultibar nga mo do taso ginagbulig niya sa amon si Kagawad Junior Batuto. Masiling kang gapinas amo siyang mabakal sang tubo no nung tapas tubo mapatapas tubo. Dali ang ginimo galit sining Kagawad kay ining mga beneficiaryo na sa nabiyo sumaduta di na kasarang magkultibar. Okay. So gina-finance ni Kagawad Junior Batuto mo ang magparado pero ang nag-ubra naman ang tagiyaman ang pamilya man sining mga nabiyo sinuta kag nason pagkatapos niya hindi pa kami sina nga siya ga-finance tapos pagkatapos kami maubra nason pagka-ubra namon silduhan niya man kami. Nason pagkatapos ang aran ng harvest na sang tubo kami man gani ang magtapas nason karga naman kung pila ang makita sina sharing kung wala ko kabalo kung pila ang sharing nila. Amo na ang negosyo kay ni si Kagawa Junior Batuto Constantino Batuto Jr. May-ari ni si actionary kaya nga tracking. Finance sa iso na yung patroti nga bulig man siya dira. Magaling kiti ko nato mga actionary nga ibalon ang iban nga ang dako nga porsyon sa asinda Tamsigin arindohan sini ni Mr. C. Kaysa Casidero bla. Bro. Si Mr. C taga din na? Taga Diriman. Abot kung taga Bakulod kung taga Diriman kung damo na sa mga ginpang arinduhan bala nga mga senda man bla. Ibang na bakal ni man. Di ba si kung ga-claim si Mr. C nga ng tubo nga gitapas na ba siya para part sa iya property? Andiyan ako gani suspicious na iba. Bala ko nabal ko to gani sa mga tao. To ni guro gusto ni Mr. C nga siya na lang marindo sa ninyo na nga duta yang nga nakuha pagi sa agrarian reform. Isa pa na. Guro galing nila magkamo magsugot. Muna guro nga para nga sa iyan na lang diba si Blaway masugot. Yung tiyo ay magkamaya sir ko isang pagsugod ni Tracy katuig na kuno muna na kuno si Kagawad Batuto ang nag-finance na at siya nag-arindo siya sa pamilya Lopez si Kabayaw. Ini ini si Mr. C. Amo tong ilagi na tudlo ti butang actionary sa stop bar lang dalan nga kadako ng actionary mo. Amo tong ilagi kadamo ang mudla to kay naksunere kay man mo to nagtawag ko sang pulis sa ilani pulis lieutenant na Rocky Diciar na pabuta sa pulis man may magwa nga duha ka truck na may tracking nga kargado man sa tubo ang isa to daw sa pamilya Pinson. Tag ang isa naman to silikong isa na yaho silinya ya ginaya ni Mr. C. Hindi man kagwa sunere kay di man pagkwaon nila ang truck ni Kagawad Junior Batuto ngara sa dalan. Sabay gana na tali nga maglusot sa sining stop bar. Amo to daw nag-jutay nga daw sa kubasi kung maginamo pero wala man aksyonere kamayo kay nagaboto si Kapitan Orwell Mirabe sa Barangay Magkiruhan. Ang siling ko, tikat, ang imos ni mabuling sa ila. Kasi gintawagan naman si Kapitan
Vicente Villasin sang Barangay Tinampaan. Gagabal man si Kapitan Vicente Ugol Villasin nga sila nga kung pwede pakantoon na lang abi sa barangay ang mga tao. Ang arabi nga concern kag file na lang kang formal nga complaint para nga maasikaso na lang kag masitol. Sige pangayo to mga tao sang ila sila nga tani ibla nga kung pero sila niya tani ibla sir mientras nga ginanegosyar ni buksan na bala tani ang dalan para nga makalabay lang. Kung halimbawa mag-declare na sa uli nga iya kay manti kung ginarinduhan niya aksyonere kang tamsi sa sila tamsi sinugali ni sa report nga akong ilabaton nga basta ining dargan gina ang ila lang niya gina BOS ato lang aksyonere ang talamnan bala nga o kung panagin ilang bakal sa gobyerno ato lang gina ginatamnan sa tao whereas kung harinduhan na aksyonere ang bilog nga sinda ang dala na aksyonere dala sa arindo may diver ang isa ka arindador nga ang kunod ng dalan kasi dala sa arindo mo sa sinda tipo kung ang dalan niya puti ang dalan niya nga para pampubliko hindi man naguro maklaim da depende gani kasi base isang unay isang iyapaya sang Lopez Cabayaw nagatag sila yung tuboy. Sila common. Natawag na common. Base lang naligan to yung tagiyag dya. Sa mula pa rin doon, natag na tuboy. Hindi siya karoon, di magratag na tuboy. Pero ang ambal ko to ganun, kagawad may lain buot sa imo may personal ka mga duwa ni Mr. Singh nga hindi kanya yan papasudlon, huwag iba niya pasudlon. Sunod sa inyo, wala man, wala man kumayabalaan na lain sila buot. Sa inyo, piyak na ito asinda, kung hindi bakal yung portion sa asinda ributon, may rindo man ito kung sa tagawan. Sila nga, sugat na lang magaling kami, damayuhay man kami. Ate mo na kaya ang gwardiya to, pamangkot na ito. Ito guys, anong pa sa inyo, instruction sa inyo, niya sir, nagambal na among chief security officer nga si pinutugaling alan sa to, sila niya, nga instruction nga, yalang trako, di masulod. Gawiyat pa ito ko na siyakgat. Gawiyat pa ito na siyakgat ka na itong duwa to. Okay, gawat. Kaya hindi mo na iya dyan mabasol, security guard, kikapati mo na iya sa ilang amo mo. Correct. Kung ito galing ko, insindihan talaga yung trabaho. Oo. Kaya kung sila mga pasugtan, kung natin pasudlo natin, ano mo kami order, hindi pasudlo ng truck na ni kagawad? Oo. May ito nga, may kunin masulod ito makanto San Andres, saka naka-crosswind, dumayo man ito nabuhi. Oo. Ito kilala ito sa Kapitan Mirabe, sila si Kapitan galing sa Barangay Bangkiroan, sila yun sila babae niya. Kap nga, ano na di, sila nga kay, sila nga, si Kap maagi kami niya, buto ka, agi ka muna, isang uligin, itong gwardiya blan niya, guard, ipatasta, sabi ni Tapmaro, para nga makaagi sa sili na, makalabas sila nga sa gwardiya. Kap, pasensya na ka, pero ang tugon sa mga hindi na napagtandugon mo. May ito kasulod? Dahil ang driver di ba ito kay base ko kung masangit ang yabla nga ang atop yabla sa puno sang stock bar sa silbar ito bla. Ako gilingi kapitan. Ya sige lang bla kay sige santa ka. Kaya kung hindi man kay gote ay hindi ka lang magsulod tigin testingan. Doon ang tado mo ito ng driver ito galong siguro basi magasgasan ang auto yan. Timahay ko nakalabay man sila. Diba niya, tuman ito nga masulod, aksyonere, mga tao man ito sa isa kasenda, yan yung gaurana, may harap mas lasinda, sa diriman sa sulod. Diba, mga kalika dulo sa buno, ilas lakyan niya, kanter. Bakit kay Go Pagkatapos, hindi kay Go. Yung tanong mo, na mo ni Kap, sila yung kapitan, yung tiwai sa may imos na, gusto nyo libot mo ito, ngita mo lang yan ito, kasi di ba nagsulod kung ito nga daw siling ko daw kabudlay hindi siya sabaya kung siling kung private yan hindi natin pwede pasukin yan correct so man kasi maging man lang panigaan naman ka pulisan ng sunerek mo anyway kasi ina again check natin to kung
nakasulod din dati sunod sa kay Kagawan, Junior Batuto sila nga way pagid, Kung ginahulat pa guro kung ano gini follow up sa lesson kung ano gini maging development sila sa Eric. Okay, Sige. sa Sandre may mataro magurap sa Eric mo. Gani man. Para naman gin pa blaster naman nila na record naman sa barangay. Ang lingyo sa mga pumuloy dito nga tao. So na track ni Kagawa Junior Batuto para nga makuha ang ilang mga tubo. So sila nalaya na kag gutom na kuno sila kundi na mabigyan. Madala sa sentral. Ang ila sinaksyoneric na tubo nga ging tapas nga sa lugar. So no kay Junior Batuto niya kung pakis dalan da niya ako magani gamintin na para magbayong dala. Tanan ni ka pulos man. Sa inyo, tagpila taktak na lang ang mga pilimas at kalimutan ko sa pagsugod na mo sinisang biyahe dira. Sa muna, yung pagpayag, aksyon ka. Ako na nga tumatulong ang report, balita, informasyon, tamiyaw sa rin yapon kap Malalias kag Mr. Jonathan Diaz, sinay pumati sa itong total big boy, kag sunguan kay mami nga man, bambo po hinulan. Nagapumati magkatong Toto George kay Ibasang Bo sa subong bahan na dari sa Power Dream si Toto George Subuton Tagus. Amigo Naldo, Amigo Lando Bakuya, pumati magkatong. Mang Judy Delmo si Ma'am Mercy Flores sa Hong Kong. Mang Babigit si Paring William Prias. Kag subong bahan sa kay Paring George Tonggin na kumahan na. Kaya pumati sa Amigo ta. Nonoy Mang Lubat. Report ni Candere sa norte naman sa probinsya sa Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Sa aksyon, Roger Guten nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Salamat gid aksyon na Roger Gote live report gikan sa Northern Negros. Nagabidira kay Mary Ancho Ausentia sa airport sa division kay Toto Ronnie Gordon, kay Melanie Calvas, kay Jinky Jalagdon. Meron lang si Mr. B, Boy Bilasor, Star Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, tanan nga membro sa Energy Fans Club, sa mga taga-barangay Pandanon, DSB. Mayong gabi. Diding Alojamiento, mayong gabi. Ano sa report ni Aksyon Roger, sa ito kay Aksyon Rofo Alagit it Diita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon Rofo, may gabi, please come in. Walang Tabares sa criminal case number 2991-C para sa kaso sini nga istapa pag may pinagdangat sa 18,000 pesos para sa iya sinitemporaryo nga kahiluwayan. Ining Walang Tabares issued Honorable Judge Yunistan Kwan Singh sang MTCC Silay City Kamaypit sa ini Agosto 26, 2021. Ning nambitan iya nga persona gilayon man nakapauli matapos kini siya makapiyansa. Samtang lima naman iya ka mga persona ang gindako pili sa pagbayular sa nga PD 1602 kung illegal gambling. Kaina mga alas 2:45 ang takna sang hapon sa may sitio Dakdak, Barangay Lantad, Siyudad Sang Silay. Ining limagin kilala kay Arnel Aguilar E. de los Reyes, 21 anyos sa Paligon, soltero. Armando Aguilar E. de los Reyes, 24 anyos sa Paligon, soltero. Artemio Sabuti E. Valiente, 47 anyos sa Paligon, may asawa. Ikaapat, si Eugene Briber E. Puha, 19 anyos sa Paligon, soltero. Kagiling kalima mo si Roy Ohilia E. Samson,
18 anyo sa Parigon, soltero, talan pumuluyo sang sitio Dapdap, Barangay Lantad, Siyudad sang Silay. Ini sila akto yung nadakpan sang kapulisan nga nagahampang aksyon Eric sang pool nga may upod ini nga dice, baraha, kag may posta ini nga kwarta. Na-recover sini sa ila position and control among mga masunod. Isa ka set sang baraha, isa ka set sang dice, duwa sini ka lamisa sang pulan, kag may 5 ini ka mga tako, kag posta ini nga kwarta, nga nagdangat sa 198 pesos, ang sa isa iya kalamisa, samtang sa ikaduwa nga lamisa, ang nakuha sila posta, 125 pesos. Ining nandatan karon nga 5 ka mga persona, detinado sa custodial facility sang Silay PNP Station. So nari kabalawang sini nga balita nga aton sini madulong mga balita nga labalag opisyal sa blatter entry sang Silay PNP Station. Report direkta diri sa akong ginahamtangan para sa aksyon Night Patrol. Ako naman sa aksyon Rupo di Ita Jr. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo! Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Salamat kita, Aksyon Rufo, Alagiti, Tita Silay, Catarisa area. Dugangan ta ang aksyon sinigama aksyon balita sa pagpanabalik sa iyo panatutunan sa reporter na aksyon Jan Diaz. Pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. This portion is brought to you by Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radyo.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsay ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Madayong Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo.
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sagsang anong kahintangan Responsable at pagbalita Pagdayo na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalangga Madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod ng mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Action Radio Padayon Action Radio Padayon Action Radio Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa walagad may gabi dira kay retired police Colonel, my good friend Placido Hintulayon family. Sa kay Bergo September may gabi dira kag mayroon dira nga pag monitor. Barikata sa Action John Diaz sa Patrol 2, final report ni Action John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action John, sa balik report, please come back. Aksyon na rin naka-half mast na karon ang hayahan sa Kungsod Pilipinas kung Philippine flag sa sulod sa headquarters ng Bacolod City Police Office kaya maman sa mga police stations dali mismo susunod sa Bacolod dili kasunod sang pagpatay sa isa ka police non-commissioned officer tinalikdan nga Domingo sang hapon aksyon na rin mismo sa area San Dayon Rosario, Barangay 38, Sulad Sang Bacolod, nga mo si Police Staff Sergeant Joseph Nepomuceno. So, di kay Bacolod City Police Office, City Director, Police Colonel Manuel Placido, yung lamang ilang kabahin sa ilang pagpakita sa pagpakigunong o kurabisang kalikod no, nga nabagasubuhan sa pamilya ni Pomuceno Action Erika. Dugang ba rin ni Placido, ti inaman isaman ka pamaagi Manila, agad nga pa si Dunggana, ang pagkabaganihan o kurabi ang mga serbisyo nga ginimo ni Pomuceno sa isang kapulisan, ilabi na sa kampanya sang gobyerno kag sa Philippine National Police kung illegal nga droga ang paghahambalan. Agin payag man rin ni Placido nga sigurado na ang paghatag sa financial assistance gikan sa PNP bango din na isa ka standard operating procedure o kung SOP action direct nga dapat tumanon gid mismo sang ilang ahensya kung organisasyon na ginaulat na subong of course kay kinanglanon pa na iproseso action pero according to sa kay Placido ang ilang ginauna ang mas maid madalong nga investigasyon na agad may baluan ang pinakaginugat to kun yung puno gid sa mismo nga kaso nga papatay gid sa isa ka police action direct sang Domingo. Monday hanggang Saturday, Sunday? Yes, Sunday. Okay. Pero ano po yun? Ano po mangyayari? May financial assistance po ba? Meron. Giving niya automatic. That's okay for us. So, yung mga ganito na namatay in service at saka duty. So, meron niya. Masipag po ito. Kaya kita mo naman.
kita mo, akong talagang puso sa ulo kung hindi ka ng kalagayan sa buhay. Actually, nabatian si Police Police Colonel Manuel Placido sa aton mismong interview kina sa area sa Poroca, Dawis, Barangay 14, Sirad sang Bacolod. Balita sa patrol ang tagibot sa Bacolod Action, John Diaz. Una sa sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Salamat gid patrol to mga bidira sa kaymanang Edet Yanson Binuman ang pinalangga nga iloy ni Police Major Wilfredo Binuman Jr. sa Banuasang Valladolid. Ang Chief of Police nila sa Valladolid Police Station. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sinibahanon Action Night Patrol Program, Webes edisyon, magkata Community Radio. Balik ini buwas Biyernes. Ato sa mga patrol na unit reportation action nga naparagad karong gabi. Action Rufo Diita, si Alagit It. Action Roger Gutiv. Action John Diaz. Action ninyo bugin ang ato kapiloto sa Patrol 2 sa Coastal Patrol News Center. Action Dale Sarazar. Technical Partner Studio A. Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup diri kay Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner with IT Expert Action Christian James Vinares. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Ciudad Sambago, Broadcast Engineer Bernie Villacana sa Batang Suay. Sa ngalan sa mga Station Manager Action na Magbanwa Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong lagat ng Korman Action Night Patrol Program Lunes Top Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw yung makalipat at magtulog, magpangamuyo. Sa inyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!